Capek beli susu kedelai tiap hari? Sekarang bisa bikin sendiri di rumah dengan Soseki Sai Meal Maker. Cuma satu alat, bisa bikin susu kedelai, bubur, jus, sampai sup hangat dengan 10 menu multifungsi. Desainnya elegan, ada layar digital, dan bisa cuci otomatis, tinggal pencet, beres. Produksi halus, senyap, dan hasilnya creamy banget. Waktunya hidup sehat lebih praktis bareng Soseki Sai Meal Maker. Klik beli di keranjang kiri bawah video ini sekarang harga promo.